Ntawm no kuv nrog Cuam na, kuv yuav hais ib txog sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Os ib tsoom phooj ywg, txawm hais tias kuv hais tau tsis yog thiab hais tau qhov twg tsis zoo los thov nej tsoom phooj ywg sawv daws cov mloog ho zam txim pub rau kuv los yog sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv paub hais tias qhov no tsis zoo, qhov no tsis yog, es kuv mam li rov qab tsim kho rau kuv tus kheej dua ib zaug ntxiv. Ho yog leej twg ho mloog tas leej twg ho nyiam raug no los ho sau ntaub sau ntawv los yog tiv tam kuv tus YouTube Nraug Cuam no thiab na ib tsoom phooj ywg. Txoj sab sij huam ntawm no kuv yuav hais thiab kuv sau los ntawm kuv tus kheej Nraug Cuam no na. Sawv daws lam mloog ua si os ib tsoom phooj ywg. Tau tsis ntev los no xwb, xyoo 1990, kuv Nraug Cuam thiab kuv ib tug phooj ywg, peb nyob rau ntawm lub zos Phu Xus na. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb tau mus ua si tau tham hluas nkauj rau txhua txhia lub zos. Wb tau mus tham hluas nkauj nyob rau ntawm lub zos Pham Hoob thiab lub zos Hav Tom Xawb ob lub zos no. Yog li ntawd mus ntawm peb lub zos Phu Xus mus rau tim lub zos Pham Hoob yog mus ib hnub tsaus ntuj mam li txog. Mus ntawm lub zos Pham Hoob ntawd mus rau lub zos Hav Tom Xawb mus ib hnub mam li txog thiab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum sawv ntxov noj tshais tag, 6 moos sawv ntxov xwb, kuv thiab kuv tus phooj ywg wb txawm sawv kev mus. Nws tsis yog caij tsheb mus, mus ko taw xwb, mus kev toj roob hauv pes nce toj thiab nqis hav xwb. Yog li ntawd kuv thiab kuv tus phooj ywg wb txawm mus, mus mus txog tej toj roob los yog hauv pes muaj tej hav zoov loj li loj xwb, me kab me noog quaj ntsuag qees kho siab zim xwb. Yog li ntawd kuv thiab kuv tus phooj ywg wb thiaj li mus. Wb mus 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 txog lub zos Pham Hoob, nws twb yog tsaus ntuj, Hmoob twb los teb los zom zaws, pub qaib pub npua zom zaws, cov ua hmo ntxov ua noj hmo ntxov ces twb noj hmo tag thiab. Yog li ntawd wb thiaj mus txog, wb mus txog rau ntawm lub zos ntawd, wb thiaj tau mus pw lub zos ntawd ib hmos thiab tham hluas nkauj lub zos ntawd. Lub zos Pham Hoob no los nws kuj muaj ib co ntxhais Hmoob uas zoo zoo nkauj thiab hais lus tau ntxim hlub, hais lus tau qab zib kawg, hais lus tau dai siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd wb thiaj tau pw tham hluas nkauj ntawm lub zos no ib hmos. Kaj ntug tag kis 6 moos sawv ntxov noj tshais tag, wb txawm rov qab mus dua. Wb mus yav ntawd lawm tod los kuj yog mus kev me mus ko taw thiab xwb, mus nce toj nqis hav, mus hla tej toj roob los yog tej hauv pes, hla dawm zeb thiab dawm tsua xwb. Yog li ntawd wb thiaj mus mus txog tej dawm zeb los yog dawm tsua, tej toj roob hauv pes, kho siab zim xwb, muaj me kab me noog quaj ntsuag qees, kho siab tshaj plaws li. Yog li ntawd wb thiaj mus, wb mus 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 txog lub zos Hav Tom Xawb, nws yog Hmoob twb los teb los zom zaws lawm thiab Hmoob twb pub qaib pub npua zom zaws. Cov noj hmo ntxov ces lawv twb yog noj hmo tag lawm thiab. Ces kuv ho muaj ib tug phooj ywg nyob rau ntawm lub zos ntawd thiab, ces wb thiaj mus so nyob rau hauv kuv tus phooj ywg ntawd lub tsev. Yog li ntawd kuv Nraug Cuam thiab kuv ib tug phooj ywg wb thiaj tau mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos ntawm no li peb plaub hmo. Cov hluas nkauj nyob rau lub zos Hav Tuam Xawb no kuj yog tib co ntxhais Hmoob nyob rau lub zos toj siab, tib co ntxhais Hmoob zoo zoo nkauj, thiab lawv ua liaj ua teb khwv noj khwv haus xwb. Lawv hais lus zoo tshaj plaws thiab hais tau lus qab zib kho siab tshaj plaws li. Wb thiaj tau mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos no li plaub hmos, wb thiaj tau rov qab los tsev. Tag kis sawv ntxov wb yuav los tsev, kuv tus phooj ywg nws ntim su rau wb, ces wb los. Lub sij hawm thaum wb los ntawd, cov hluas nkauj mas khiav zom zaws, tuaj zom zaws tuaj saib wb. Ib txhia tuaj tuav wb tw tsho, ib txhia kuj tuaj tuav tes, ua kua muag poob dawb vog hais tias, Ob tug tij laug, neb txhob rawm mus, nrog peb nyob ib ob hmo ntxiv neb mam mus. Neb mus lawm peb yuav ua li cas nco neb, thiab neb mus nyob deb deb ib leeg ib lub zos rau twg neb mam li tuaj, mam li rov qab tau sib pom dua. Wb hais rau, kuv nrog Cuam thiaj hais rau cov hluas nkauj ntawd hais tias, nej nyob wb mus tsis ntev xwb, tej zaum ob hnub peb hnub wb rov qab tuaj, vim yog tim vaj tim tsev nws tseem tshuav hauj lwm me ntsis thiab wb thiaj tau rov qab. Yog li wb thiaj tau los, cov hluas nkauj ntawd thiaj tau xa wb los mus txog tom ib tog kev. Lub sij hawm lawv xa wb los txog tom kev lawv yuav rov qab mus yuav sib ncaim nyias mus nyias. Cov hluas nkauj ntawm no tus twg los tus ua kua muag poob dawb vog xwb, hais tias, Nrog Cuam, neb mus ces mus tsuag tsuag tuaj, txhob mus ntev ntev, peb nco nco neb os mog. Yog li ntawd, kuv thiaj tau teb rau cov hluas nkauj ntawd hais tias, Wb mus tej zaum tsis ntev xwb wb rov qab tuaj lawm os. Yog li ntawd wb thiaj tau los, los ntawd los rau tom lub zos Pham Hoob tom no, wb los txog tom no tsaus ntuj lawm thiab. Wb thiaj tau los pw tom lub zos tom no ib hmos. Kaj ntug tag kis wb thiaj tau sawv kev rov qab los rau tim peb lub zos. Ntuj uas lawv los rau txog tej toj roob hauv pes, tej dawm zeb los yog dawm tsua, tej toj roob hauv pes, kho siab zim xwb, me kab me noog quaj ntsuag qees. Nco txog cov hluas nkauj uas hais lus zoo zoo ntawd tshaj plaws li, hais lus tau kho siab zim xwb os ib tsoom phooj ywg. Yog li wb thiaj los tiv los txog peb lub zos, nws kuj yog txog tsaus ntuj lawm thiab. Hais rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg nco txog txoj kev hluas yav tag dhau los, mloog tas lawm tsis nyiam los tsis ua cas na, hos yog leej twg ho nyiam raug thiab ho sau ntaub sau ntawv tiv tam kuv tus YouTube Nraug Cuam. Hos yog kuv hais tau qhov twg tsis yog thiab tsis zoo, thov thov nej ib tsoom phooj ywg ho sau ntaub sau ntawv hais qhia rau kuv. Kuv tseem yuav muaj sab sij huam tham rau nej mloog lawm yav tom ntej thiab ib tsoom phooj ywg. Tam sim no yus laus lawm, rov qab muab los xav txog lub sij hawm thaum hluas, tej kev mus ua si tham hluas nkauj los yog nrog yus tej phooj ywg mus rau ub rau no, rov qab nco txog yus tej qub hluas nkauj yav tag dhau los, tu siab thiab kho siab tshaj plaws li, vim yog lub sij hawm dhau los mus lawm zuj zus, lub sij hawm tig tsis tau rov qab, thiaj li muab txoj kev hluas rov qab coj los xav thiab coj los hais dua. Tu siab thiab tshaj plaws, lub kua muag yuav poob li os ib tsoom phooj ywg, yog leej twg tau mloog tas lawm ho sau ntaub sau ntawv los yog tiv tam kuv tus YouTube na, kuv tseem yuav muaj sab sij huam rau nej mloog yav tom ntej. Thov ua tsaug ntau.